Itu udah benar. Kemarin itu kayak gini. Aku lagi main super, ngelakuin lagi ini adalah ini seperti ini sih itu aja. Kue itu bohong. Udah mati sih. Di sini guna juga ya. Tadi aku mau main kemarin aku videoin itu bener apa sih kemarin aku upload sih di apa sih ya PS lah PS sih PS itu PS apa ya aku main masih easy. Guys, lag lagi ada.
Kita pulang. Pulang cara pulang. Oke. Hello, berhenti di situ. Siapa beruang paling keren, bro? Pilihnya mantap, lanjut aja, bro. Iya, udahlah, sampai sini dulu videonya. Terima kasih yang sudah like dan menonton ya. Semoga kalian tetap terhibur dan selalu. Jadilah segini dulu videonya, dadah.